Salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Neytan kaxsee katattahtan tubukuyu dagi masxasa. IGAD ke Gabuti fani fantara girak asakuna wayalisasadu ede gaxaanah yanin lixlukinni misosenih yanin madab galli maru Gabbi Carihi Kuuriyata luwaytah tanna daffina kaduna elle bixtanah kinni dambari garra daxrisatiya kinni gasisenim abuksutenim dagi masxasa daga difakutuya arasidagu. Rasul investissement wagitta mala elle asisinna makkut anu kasaku kembeski huteli lafak takkete lemmutta magici ini kaxaanamih kubur kinni yekkem. Daffina miraxisem Maali Aydurrih malakah yanna Cali Gelle Abubakara yeddetu xudurimma Porke Zone Franche Président Abubakar Cumar Xaatiyya tellimu Carih abbakto daxabtah tamma kaabeya ANPI directeur Mahdi Dararay dawlata taamumihi madabihi suculti arxal sugti tama gicika girak afakani Rasul cultahtani investissement elle abanah yaninna attama elle dabbuxusana natiyamatenim kinni tuhu kala gaddalulah yammaraya sinni maalun Rasul tamsisan fadah mangu tama dabbuxusah abanna tama elle asisin abtu gaxaanama inkih sitta gini tama elle takuwaytannih may ballata Sangapur shirkataya ni Rasulihi fantarawa alekinni dayusihtanima tukkel projekti abenih yanin tamay tama tama elle asisenin natayamatenimiya Poro directeur Sili Caraka tunnah investissement waadulun tama elle takuwaytanna kinni edde yaabeh yanimma. Tellimu Carikto daxabtah tamma kaabeki tellimu malakakto daxabtah tamma kaabekinni yabtehtanimiya usun iyenimi Maxamad Cumad kinni gabbacinim. Aujourd'hui, dans le cadre du lancement de ce projet pilote d'une plateforme numérique. Naharaka tukkel yabtim cadaga fantenak todi dade makkabehtan tirfe xaagidak wahan yaymacinim takulse daffinat angalim ruf yuhayta akin ittem. Usba projet plateforme numérique kinnukuyu kiman cadaga fantena dayuseni imkinni to gersu usba maluli kinni dayuseni imkinni ittem. To harxi afaka baahan duyey baddimeret wadal culsan duye kinnukuyu to xaagita Jibuuti Rasul elle limusan faddimtahtan madca harxat kahaynihiye to hultamtana faddimtam kinni ittem. Afaka cultahtan duye wagittamal ka qiimat aaragok elle taamitaanam faddimtam kinni ittemi tama makkok hadaf. Tukkel etet ilxikiltem cadagaki waxasir wazaarattaka todi dade makkabe abehyan yaabala asaku inkara xarne kubrise tamarxu kaddam hangi kahtixem kinni Jibuuti xukumatki Jibuuti kinni iyem. To harxi tirfe xaagidaki cadaga ittaluk abit sitti franc dabbuxusanamki administration waadul tama sisukuk abana faddimtam kinni iyem. To nar sifrato tabbire iye Jibuuti xukumataya naharak tuna namar fike 9 kinni tama xaagida harxa dagemiye illa xabu namar fike 13 kinni cadaga ittaluk abit sitti franc dabbuxusanam kinni harxa kinni dagem kinni kasisem. Maali Aydurrihi malaka Cali Gelle Abubakar kinni yabtehtanimi suksini Caraka tawayaraxatini gici ini kaduna abtuwayta tama Rasul investissement xaagila ay sukaysisenem kinni xatuysimi sukabehya yaaba Maxamad Cumad kinni gabbacinim. Tukkel yabtem investissement malaka yan Cali Gelle Abubakar akinni caalam waadul tan baarurak fuddi Jibuuti madurke tirfik wahan yaymacinimil kadda tama abte kinni iyem. Usba projet plateforme numérique ikoyta sharikatitte tama nagay abonu tama waadul ken waklisanam kinni iyem. Akaharaka tonna gici inik kadda tama abam kinni iyem iye tuhu tonna cadaga ittaluk abit sitti franc dabbuxusanamaya akaharaka ikoyta sharikatitte kek afak baahan duyite keki tuhul kadda tama kinni abtam kinni iyem investissement Rasul tama abonu. Tuhum dadaltu yi wazaaratta tirfiki manduruk wahan yaymacinimil fantarab Singapur li hayten kinni iyem iye Jibuuti ke Singapur ittalegete tandimomal akinni taamitanam kinni iyem. Tama ittaluk abit mango daffinay mango maaguna girak akinni arxdaken kinni kasisem. Ni Rasulih gaaddisu madab sugteh tawa ikkaatuna wayalisah abtu iddiyan gi'cillina madab kinni fakkimtehtanimma. Tama madab Kimal Carra fakkenih Afrika kayrumuuca baaduurat wayalisah, kayirumuuca ractahtan baaduurah wayalisah tabana gi'cluhu qadda furut kinni gactahtanimma. Darfina miraacisehtanimma afaca gidake ittalu kubit malak Maxmud Cali Yusuf wi tucduremma ni Rasul gaytimtahtanna fereehaytu furamuh temetehtanna Sucuudiki Amerikaka tuddecabtahtanna makkabeke awlayatu irgayatu hukkal Igadaka tuddecabtahtanna makkabey cukuumadda Sucuudi kusit malak Cali Xasan Bahdun iso yokke daalam malak Mumina Xasanay aman cagida daxalistahtanna iddaha madabay Igad rasite tanihtanna awla Igad dawlatahtanna awlay ni Rasul gaytimta Itoopiyaha awlaytu filamu addebuyu hukkal ni Rasul gaytimta afa baaruh awla inkih kinni tucdurehtanim tama darfinatay. Tama madabaka arax elle'yanimma Plateau du Serpent di'cistahyanna caafatay tokkeli taamah abtu elle yaysiseni faddimitamma addal kaaheni tohkaaduna bi'ctuh arax daktuh kewwaklise cattehtanimma Amerikaha dawlatay, Japan dawlatay, Turkiyaha dawlatay mangu baaduuray fantaarawa lihlinu kinni. Tokkel yaabehyanna sacala tawaya tanahya madaba ayirumuucah Afrikat racatahtanna baaduuraha cagid saay cagida kul sabasisana wayalisa tabana gi'cluhu qadda furut gactatyay nabamna sokot kinni iyyem. Afaca gidake ittalu kubit malak Maxmud Cali Yusuf kinni yemete mari fuucal yabtemiy fiiru kasaaku akkeli Jabuutil faknehnani bi'c akaka arax daktehtanna madaba Igad eglay tuh bi'ctanke abtehtan gi'clu taama kul saligatakeni ga'cisna iyye. Maali catukaka abtehtanimma Amerikay mangu kabuku abte immaya tuh hukkal Japanay Turkiyah dawlata inkih neh abte mangu dawlatiti eddetingileh kenna faatitnah nasukuteh iyyeni habin catu. Wayalisat kusitana mihi makkut macarluku tanihi Jabuuti cukuumatay tohkaaduna tawaya madab arax dagik gamadala ayirumuucah Afrikat racatahtanna baaduuraha elle faddintannala arax maadele kinni iyyem. Igadaka tuddecabtahtan makkabe siilacraka abehyanna taamake gi'clulu kul saligada kaah ga'cisnah tunahkaaduna Amerikaha dawlatay neh abbahaytehtanna catu Amerikaha adabaka tuddecabtahtan makkabe fuucatyahyan irka nelli durratemihi nabam kenna faatitnayye. Wahan gamsihi malak Muusa Maxamad Axmad Macarli irgah fuucat anuku Cumar Jagacafana haysete fuurash fokoti cafayduti cdaru elle sugtemma Carta préfet Cabdullaahi Daraar Cukiye kaah garayeraka kay meglisi abba Cilmi Buux Goodaada yadbite Cumar Waabari Miirey makkabanake shicbi elle suge. Ayronnu cilla taamitahyanna fuurash sanatnam 2013 wakkurud dakkimtahtanna mandarite qadda baarake cunda baarafanat tani araxat hena makku elle cabut kakmakteni kinni. Tawa fuurajay ayyuntay Cumar Jagacala gaytimah qadda catu kinni lee waadul takkemiy tuh cabaaray kaaduna dabana kurahyan wacdina keni faddinta ayronnu cili lee cagida dagik bi'cseni elle cabut kakmakteni faddintale yamma cubuyu kacaylu inkih ayyuntaha derriki kere kalaha buraha fay elle baahanani taama kinni edde gaytimanam. Ayronnu cilla tasaaku Cumar Jagacala kaah hayyiheninnaha ractehtanna mandarite haanamat kinni amaatelu numuy tohkaaduna ayruk girak bi'csanahyaninna elle taama akkinni tamale ayyunta elle yayfuufeninna taamaka wahan gamsih wazaarata wadir arxewaytan kinni tokkel wahan gamsih cagidaka tuddecabtahtanna makkabey wahan daxrisa madabihi direkteriyan Xuseen Riiraash warsehyanim. Wahan gamsih malaka yemetehya mari fuucal yaabeh suk iyyemi Maxamad Cumad kinni neh gabbaacelem. Wahan gamsih malak Muusa Maxamad Axmad tokkel yaceyan kutbahadala naharaka yol qadda carafe kinni iyyem Cumar Jagacalaka adasaaku abnehnan fokot tangalemihi akaraka taway fokot kakabnehnan fuurash qadda tuddic kinni barri ter gaytimahyan marake Cumar Jagaca kinni kaadu qadda tuddic kinni allelem kinni iyyem. Tawa inkihi Awakkorol kinni illeta bixeehtan aracala mango gib daabina kinni garaytam kinni yemi tug gixakta waytama forage fokkot kabbani kinni marjaga caayunta kaxa tudoc kinni allelem kinni yem. Tama projet tuga categna malfiki taman kees doc kinni kaani fokkunemi doh projet baara dasitatan projet kinni kuye aracat kinni tawa daktem kinni yem. Tug kalkaadu yamaate ayyaamiyatat kaadu 21 kilometri kiyan cube kinni forage kinni dageloonam kinni yemi. Tama forage kaadu kaxa tudoc kinni allelem kinni yem. Akka caraka tawa kinni lefarrimam tama caagi, akka caraka tawa ayunta lefarrimama kinni marjaga ayunta lefarrimama tawa aracat kinni haanenan forage tonna kaadu nagay waktaana hay tonna kaadu bica ke tu iminkikak waktaana farrimtam kinni yem. Asaku maarin candih abba suge Colonel Major Cabduraxmaan Cadan Sheer arxala cusba asacala Lieutenant Colonel Axmed Daahir Jaamac illi irridisaanemi cafayda kinni missusiinima. Tama cafayda candemi raxah yan General Zakariya Sheekh Ibraahim fuuxat ka kaxeeh detengirim candig fayata officier gendarmerie caskari sacal Colonel Zakariya Xasan Aadan ake dece mas'uulin kinni. Dakakah abaanana Colonel Major Cabduraxmaan Cadan Sheer suuxisululu maaxiseetan maarina candih fuuxa kinni makteh yanim tugu kalle General Zakariya Sheekh Ibraahim kinni ka waqtasemi atukkil temetehtan sucultih inki salaam kinni General Zakariya Sheekh Ibraahim gacseh yanim tugu gamadala cafayda illi fadhintanala kinni cidmisinima maarina abba illi yabdilinihinina cafayda. Cafayda tedde anuku candem mirax General Zakariya Sheekh Ibraahim maarin sacal galom kaat yirek gamadala abeh yanna taama asakat kaklim kinni cadusemi tukkil abeh yan yaaba Asiya Maxamed Cali kinni dhayusinim. Ouvrez les bains. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Colonel-Major Cabdiraxmaan Aadan Sheer. Colonel Major Cabdiraxmaan Aadan Sheer tugaxtiki taama akak yassakuutiinih yaninum kinni dhayloko baxaarli 1953 Oktuubar asak 21 yuubuki fiiruk Faransaawi candih dhugga kinni illi cidmiseh yanim malxina 10,000 yuuyu duhuuk gamadala Juwan asak 6 1916 agad candi dhiseenih yanin saaku sous-officier kinni yekkeh yanima. Baxara 10 firihin harsaddaha école militaire hulhulul geytimah yani guleedil mukaaciseenih yanini kinni ille barteh yanimi tuhuuk gamadala Faransa fan kinni gereh yanima baxara 10,000 yuhu. Baritto nagay ille yaysiiseenih yanini Faransa kinni gereh yanimi 1919 tiyahaye tuhuuk gamadala cours d'état-major Maroc kinni ille heeh yanima. Amerikala ankaxsi baritto kinni abeeh yanima likkiti nammal fil yan saaku. Tuhuuk gamadala candek saculiti kinni ette yengeleh yanimi maggaddaha cande fuuxa kinni ette gaxeh yanima. Ellah buhu 99 eddenanam alfike 10ke ibxar liggidah baddih dema adaḥcisah tanna qandiki kumandoonkinni iyekkim. Colonel-major Ceri maggu taamay abbahih yani inkih kaak assakatkinni leh yani miyi abih yanna taama qar muqku elle taysih tan inna kinni elle gersih yanim. Qandi fuuḥat yanih yanna saḥalaka kasiḥi kasloytakinni akah sugim. Qandi abtih tan bisuh marḥuke dadalaka sumaqah yanna maraka eddekinni yanih yanim. Nam alfike baxar liggidah juwan alsah dumeerasaaku qandik fuuḥat yammaraya buural qandi yayfukkunih yanikinni edde sugih yanim. Agat qandi araḥ taytih tanna ammaluulih abih yanna marat eddekinni yanih yanimi taama akak yassukuuteenih yanin numukinni colonel-major Cer. Duma maarin abbah suge colonel-major Cabdiraxmaan Aadan Cer ke qusba saqan lieutenant-colonel Axmad Daahir Jaamac Fanlaas tengefim mas'uuliin mas'uuliyat kale elle tabsakinni yellenim. Lieutenant-colonel Axmad Daahir maarin saqala elle muggaacisenim ummunu madabak tawciih tanna amri sugraka kinni ellah buh tokkeli taama keenike ittalkinni tabsenim. De service, l'exécution du règlement militaire, de l'observation des lois et le succès des armes de la République de Djibouti. Marine nationale, repos. Debout. Ittal tabseenimi ellah buh sitta elle kasanna taswiirkinni sitta liihenih raacinim. Qundaane taayyu Hindiya diraafit raactah tan baadhuudhah afaka tahukkal tuudhaagulu gaḥaka raacinnu tama qafayda elle tekkeh tanna araḥal. Hindiya baadhuudhah diraafit raactah tanna baadhuudhat yengilih yanna qundaaneytayi 10ke yanik haytuh qarsay eddengilliyini wahanah abaanam faddinta attaamah may balaalaqah mususiini asaakkuna ayyunti qariliyi wahanah daḥrisanam faddintan wahanah taan guudhuwemik qundaaneytayi adoorrohini 10ke yanik haytuh qarsata yengile kulli numusiinit mabud axuwaka faddintaamaya wahan daḥayri elle abaanam faddintanatkinni yaabeenimi keenit ḥiltaamay qundaaneytii waadudhu wahanah kaaduna abaanam faddintah beera araḥat kah hanam faddintaamat manggobkinni edde yaabeenimi tokkuli koomurro doolatak aba qundaaneytake ispoor malakah yanna Maxamuud Saalim Siili qadhaka xukuumat keeni habteh tanna taama nabamkinni yassukuutemi taway kaaduna qundaaneyta tanna yan ḥaagidite isgilla yamisosay bixisi heenimihi kaaduna araḥat hayyi heenimihi nabama faylisihi yassukuuti. Tuna kaaduna tamasiya tama daagi hadafukut ene habtuhne diigeetim tamasiya Maxamud Cali kinni fiiruk. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam gamacati. Asey qundaaneyta taway qarsah elle meetenihin araḥala wahan daḥayri abaanam faddintaamih dafeenakinni keenih misoseenimi qundaaneytii tohukku beera maxah araḥat hanah mala ḥiltaamak dhayyu sak raaci. Yeyyu gumcatiyyi tawaya maggu baarurah waadulu illih Ingiliinih yanin arxala wahan gamsa awwagittah tanim kaaduna faddimtah tanim kinneh wahan ayyunti manuh kull sa' kinni yaxih yanim. Tubuh girak ayyunti manuh wahan kakimcih yan ayyunta kinni tamcih tanim yi tubuh girak ayyuntak caafetay manuh edde anuku kinneh yi tasaaku cundaanit sinni li caraka abeenih yanin angar wala tamakkeli carma cukku walalki dawa kinni tekkeh tanim. Too abaanah yanin walalaka mari isi 30 dayyu sa' kinni takkeh tanim tamahay carma cukku kinni akattuh tekkeh tanim sinni li caraka maggu carak yemetteh yan ayyunti maggu baarurak amaatuku kullinun kaaduna isi baarul tolle tanih tan innak giraka sinnih luunuh yanin iddigay tolle taysih tan inna ittalluk dayyu sa' kinni abaanah yaninimi kahnaarginnah gumcati inkinun tumaba inki caddimu ra'iyyaanahay tubuh giraka maggu mari elle dayyuweh yan arxala mari isi 10 dayyu sam dumaak tani tubuh kaadu tolle taysih tan innala dooraanam tanih tubuh giraka kinni gumcati kaaduna ella cabuh wahan gamsa cundaaniti sarrimaani kin wagittah tanim kinni innagay. Gaddige yasi amadaagi atafukni cabteem hiyyat barittu wazaaratak tuddi cabtah tanna makkaabi. Bukkaat kiryaatih fukkuniini sugina aydakakanat ella cabuh tillimah tan cafaydah kinni misuseenih yaninim too cafaydah fuuxat gaxtih tanim tu barittu wazaaratak tuddi cabtah tanna makkaabi kinnih tukkel edde tu cuduriyeh elle sugteh tanim macallimaat madabih direkteerih yan Cabdi Dirir Giile ya tubuh kala kirpen afake elle sugah direkteerih mugaacisin Cabdillaahi Barre Bookhu ya tubuh kala inspektooraat ya conseiller pédagogique inki kinni elle sugteem yi moruutun takkeh tanna macallimaatay cundadaasitte barisah iya abak sugeenih yanina aydakakanay abriil 10ke baxaarak cidmisay abriil 20ke fireh kinni ella cabutkak makteenim iya tokkel tu barittu malaakak tuddi cabtah tanna makkaabi too barittu keenih abak sugteh ciku arxat keenih misuseh tanna Faransaawih mirig istiractah tan sacala nabam kinni fayliseem iya keenih arxat hayteh tanna makku yi urru kaaduna bukaat afan yafkuleenih kiryaati elle yaysiseenih misusaananih taamak cundadaasak yibdiceenih bisoh aysuk elle yayseenih makkut keenih gaxaanam tayseh gurra'ani waytam kinni cadduuseenim iya tukkeli temeteh tanna mas'uuleen edde sugteh tanna macallimaatki mas'uuleenih sumac wara duyye kinni keenih yaxeenim iya tunnah kaaduna taway abeenimili tokke daaguse mari kakiyemah teeti. Elle yakxeniseeni, urru lektiir fan elle yafkuleeni, urru lektiir fan anina lektiir anina labah yaanam sabbataha, inspekteeraatay, directeur d'école fan hala formation barani hen sugin. Awrin harak livret yan gureh wacdina, mican garaw heddi yan gureh, farak karaana, a livret bisoh gidaanam, anal ge bixta, urru fan too bari too urru fan anal bahana, iyaanam geddehtan dafeena, geddehtan formation uy, too mine bari sakaseeni. Tuwacdi insha Allah nanu kaaduna waya, nini macallimaat fan beena, ta urruke bukaat fan, ya maani, urruke bukaat asxaab baanama, a formation. Asaaku ayyunti carir wahan gamsi wazaaraat badal tabtah tan maraakibi caddah tanna elle wagitta. Caddah tanna maraakib elle wagtaanah yanina dafeena kinni misuseenih yaninimi iya too dafeena misuseh tanim wahan gamsi wazaaraat wakalih peshmerga yana mayro edde sugoon waanah yanina dafeena kinni tokkeli maarin waadulu badal geddah tanna maraakib abtah tanna taama cubbusaanah kataataanah abaanan faddimtanke abaanan faddim waytam sittak cubbusaanam kinni kahnaargennah nirasulu mango maraakib kinni gaxtah tanim iya tubuh kala baddi khayriyaati biyaak taamaya baddi xaagida booddah aytaama kaaduna kaltiyay kahhenih yanina madacaake kahrammitaanam faddimtah tanna gersu inkih kinni sittalli cubbuseenim iya tokkeli peshmerga afak tuddi cabtah tanna makkaabe isili caraka abaanam golf baaruurat racta golf dadan baaruuke casabadih adiraafit racta baaruurak abaanan faddimtaamaya baddi xaagida dhayikke kakataataanah baddi khayriyaatit geetintah tanna duye kaaduna elle taninna kinni tokkela Doktor Saliim cadduuseh yanim isili caraka baddi xaagida mangrove Cagidahah mirig yanih tokkil kaadunah badak amul tabtah tannah maraakibi bahtah tan leh caxxah tan leh beytah tan leh baxsatetik leh tannah araxalah caxxah tan leh cagida ceykkek kataataanah bad bayissam kaadunah edde ane waaytah wahan bayissamak kaltaanam faxximtam kinni caddusim. Wahan gamsi malaakak leh sugah todde cabtah tannah makkaabeeye wahan cagidah daxayri abtah tan madamak Doktor yam Xuseen Riiraash kinni kutbat ceemiya us kabbeh yayaaba Asiya Maxamed Cali kinni cayusilim. Chaque année, plusieurs Caalamal maddur dadalek bisuh marxu wagittah tanimik kulli liggida maggu milyaarih metr kiibi takkeh tan ley badaay kinni ede taamitaanah yaniinim. Tuh geraaka wahan gamsa wagittah tanim kinnih asaaki daffiinak malaakemakkuh tugaxtik iddigaceku abaanamaay tamaleey badaay elle taamitaanah yanin innaak Migday Macunuh kinni 2004 liggidaha caalam waadulu araxatka heenih yanin madcaha rammi takaay tasaaku tama iddigaha cigutu yangaleh yan maraha tugaxtik ikak maraacinaay nagaykak istifiida kinni arxeh anim. Tagwarrik Sable Blonde sita madabalak unanakak yabbubtiike Gabuti magaalah cabba daffiina sitta lukaastenink araxal daffiyaanamat gah yemeeteenimah iksarruh rakaakayte miglisitteh daffiinah takku waayta sitta luk bixsaanah sugaanam gida kinni abem maloolih cadda rakaakayte xximtuh faxximtam edde tan waadut yaabeenih rakaakayte fanih eglah miglisi caagidemih halsi gaba kale kalaha yakkem faxximtaay sinni baaxuuxa sinnih elle abbiyan abtukeenil tabsaanamaay weelo tan eglah marook heenih elle taninna uggoleenih adda rakaakayte tas casi gersokak vidiyol kenkak yaybulluun waanat inki boositen daffiina mariy daffiinatuh durri iye mari tamannah yana kobuxu sitta elle nableh tuneh elle tayse naybullem kulli wacdina yakkem faxximtayen kulli rakaakayte mari isit umaamat elle yaabu duudankeeh daffiinah ammaye mari inkih nabam yessokooten tagorri rakaakayteh abbakeenih abbehena konna baake caagidih abbehen bixalaakah yemeeteenih yanin fardi gaba kalem wacdina tokkil yaabeh yan sacali yemi ahteeti. Rakaakay miglisintu eddan caddu wagitnuy, bisuh ittan kak wagitnuy, wagib daabinah tanin kaadu kak wagitnuy, nammeh kaadu kulli wazaaratta, yaani, toota bisan faxximak tinne tan taamumin kaadu ninki kaadu wagitnuy. Laakin fayyaha kaake way kahna hinimi, eglaya waysa rakaakay miglisiteeki meel fanat tanin tan eglaya, yaani, inta wagitna gidih nannuhuy, to egla, mango tam faxxahay asaakil kah getimnan halsi walla mayi, to egla dayi ayo lahadata, daffiina heen assembly heennu, wa assembly yalli arige mayi, ema to asak 20 haynan fannahay, tokkili nagaya mashaariic araxatka haynan fannah, yi taama nagaya tafkunennaaki, nazaamak, teksi caddolka madcuucel taninanki hedde, wallan fannahay, to egla akil kah nannum. Away, waclel nuh nannum hummayi, gibdaabinite mango mango ma amballahay, 2000 malciinin kasisika haynenna ha décret présidentiel tanihi, to décret li kulli wazaaratta, isla caddok taxen faxximak tinen taamumik maxay racten tani, temeten tanihi mayi, to wotkaatu dukkunehi, asa faxximtah tani rakaakayte marinkihi, inkih nengelehi, wesnik faxximtah tanimi, yaani, arcune taana, yaani, muwayyaaneh yaceeni, nanab nan fannam naadige, wesa ya kulli mari federnik le, wo taama kaadu elna fukuna gitan, gambinki nableh animmayi, bas faxximtamniki, yaani, arcune taana may, nan tik nama kitta lukah nannimi wohu. Makil yaabak sugte Maxamed Xumad Ismaacil iya cayuun rakaakay miglisih abbak sugte. Ayumti caagidah wazaaratta fuuxat kaktanna sucuti rikiktan catuukah abaanam faxximta maraay cata ummalihi sinni duude waha yaadhigen cakeekeenih adda yableenimih caagu fayyahanamih taamate degeetimana Cali Sabixi Mandarafan kinni hayciteenim dexir rakaakaya kala kalaaya dibuuk sinni nabsi duudaanama kah akke waayta mari cakih geytuh geysis yakkeenimit culeninke takke mangumkaka abeene elle gexinnaaneh araxalata cagdi fuuxata gace mari sinni duude waa marah yemidhige cakki elle ayaacem maloolih geysisi umunuha ba araxat hayyeh gidhak kinni warsaanama. Waaye ayyumtah kaadduna irkillalih yan mara akkeeke sini duudewah yan maraha arahat hinih yanin cakki duudah gidey yakkeh gidey kenih faddimtan kee ken cakki elle yanin inkih kinni daleena takkay daylole mara takkay inkih daleenale mara keeke daylole mara kee inkih kinni kenih dayyosenim tokkeliy tuh kaadduna focat kaaggaxte tuh geesis gerisaq suktem irkillalih yan marih eglah sacal kinni tuh kala kaylih taamitah tan mas'uulini ayyumti caal gida wazaarata abtah tan mas'uulini inkih arcal sukti. Taweh tugwacti kee cishaw dur kinni guftemi. Raaceh yan daagulu an dabbuk raacinu cishaw dur kinni tudursanu. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Rasi daagu ku caalam daagu fan kinni an dabbinimu caalam daagi adda fokoto ini habtu akkinni nigetin tam Asiya Muhammad Ali kinni firu. Assalamu alaikum Asiya, ya caalam daagu maca ni tabbide? Yeeyye caalam daaguk fiirku Afrika waktah yanna daagu kinnih tuh Vincent Bolloré kake iyyaanah yanin numuyu kadda gadda leh yani Faransaawih agattina leh yani tawayaaka iddi dagaanah yaninimi afguucanni abtu kinni. Rasulu maali garcinoytuh Afrika kinnuku Afrika waadulu garisak sugeenih yanin taamaya Lomé toogol tani ke Conakry Guinea tani kinni. Too baaruurala kaaduna ani waynu haakaaytuh maalu kakkabiyak afguucannuh kinnih rassi maalu afguucannuh dagim kinni kaalahaanah yaninima. Vincent Bolloré tukaxtaki taway cadaalat fuuxa ka maksuunuh inamma saaku kaadu garde vue kinni usug edde sugeh yanima Faransaawiki yaargeenih yanin gaddali kinni tamaha yisi lecaraka tawaya usugu cumriki 66 sanat kinni edde yaninih yanih yanimi ka edde dagaanah yanin afguucanni abtuku tawaya tukteena kak arxedey tibbimiya kinni iyyaanah yaninimi tuh kaka marxu gabbaace yan num kinni edde yabteh tanimi usugu taway kaalahaanah yaninimiti mayana kinni iyyeh yanima. Tunisia waktah yan daagu fan kinni tabe numuyi Tunisia ha rasulu tawaya cusbaddah Afrika fana gaddaliinuh waadulu yafkuneenima kinni usuno malluysitaanah yaninima. Afrika ha tuh tirfi waadu kinni Afrika fan elle yafkuneenin faraanah yaninimi tawaya diplomasi waadu tirfi waadul inkeh kaddama guunay Afrika ke Tunisia fanata tekkeh tani ke geraka kinnih tokkeli Tunisia ha duulatih abba Youssef Chahed abeh yan yaabala iyyemihi xukuumatak fuuxal anuku tamama guuna elle fakeenih yanin arxala Afrika maggu gaddaliinu lehi tuh nasmiteh diggah ellenani tet fanna gennamih malake makku kinnilinuh iyyemi tet fanna fkanuh ittalluku tu abbaasitak kinni usugu abe yaabal iyyeh yanimi tuh tirfike tellemmu waadu kinnih taamah iddigake cilmi waadul inkihi tawaya Afrikanaha taamitaanamih malake makku kinni luunuh yaninima. Elle xabuh galli maru waktah yan daagu kinni elle tabe numuyi galli maru tawaya daga Kooriya ke tinggele Amerika ha fanata maguuna kinni akke lemi tuh geraka arbaca saaku galli maru teyyeceh tan daagulu tamahak widirihi bani aadamti garah yabtaanama maxabina kinni iyyaanah yaninima. Taway daga Kooriya xaagidishi tukaxteh taniki kokkobi silaaxal kinni saduh garsaanah yaninimi daga Kooriya kokkobi silaaxaka widirih ractam kinni teetil esseraanamih malake makku kinni luunuh yaninimi tuhukku bani aadamti gar widirih kak maxabinaya daga Kooriya ha ayyunti kaaduna kin garakenihi yaargenin faddinta arxuku kinni. Gumcati saakuh tukaxtaki beerih ayru kinnihi daga Kooriya ka fuuxat enniyah yan Kim Jong Un ke gubi Kooriya ha sacal kinni angooruwe lemi tuh namma baaruku fanixed ma kinni elle angooruwe luunuma. Elle xabuh meh alsaka elle xabuke juwan alsike juwan alsaka fuuxata gumcatiye tu ayruuraha fanata na tinggele Amerika ke kilbatti Kooriya ha duulatih abbaha fanata angaaraw kinni akke lemi tuh geraka elle yakkuwah yan arxake tamah elle takkuwaytanna urihi diggah kak mayaarigana. Gattik yaasi amma daaginte hanna tutne habtemihi Jibuuti TV surate taban siin tamcuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.